الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. In the name of Allah, the most merciful and gracious. Allah does not charge a soul except with that within its capacity. It will have the consequence of what good it has gained, and it will be the consequence of whatever it has earned. Our Lord, do not impose blame upon us if we have forgotten or erred. Our Lord, and lay not upon us a burden like that which you laid upon those before us. Our Lord, and burden us not with that which we have no ability to bear. And pardon us and forgive us, and have mercy upon us. You are our protector, so give us victory over the disbelieving people. Thank you. A variety of distinguished panel experts representing stakeholders, academia, and industrial research. It's a pleasure in introducing our chief guest, was the Vice Chancellor, though he's not with us at the moment, but later he will join us in the later part of the discussion. Professor Dr. Qamrul Zaman, who has recently joined as Vice Chancellor of this university. And Professor Dr. Qamrul Zaman carried a remarkable academic career throughout his education. He got JSPS NSERC Research Fellowship in Precision Agriculture from Tokyo University of Agriculture and Technology, Japan, during 2005 and 6. Then he went on postdoctoral fellowship in University of Florida, USA, and after that, doctorate degree in Precision Agriculture, University of Newcastle, UK. Then, as far as his experience is concerned, Dr. Qamrul Zaman joined the Rosie University, Canada as Associate Professor in 2010 and was elevated to the position of Professor in 2014. He also served Nova Scotia Agricultural College, Canada as Machinery System Research Chair, Postdoctoral Research Fellow at University of Florida, USA. And he obviously started his career from University of Agriculture because he graduated from there. So he served there as a research associate and lecturer and assistant professor before leaving for Japan. And he is also a recipient of prestigious Glenn Downing Award in 2014 by the Canadian Society for Bioengineering in recognition of his outstanding work in industry, teaching, research, and extension in the area of machinery systems. He also received an award in 2015 from University of Florida in recognition of his outstanding contributions in development of variable rate spray systems and method of variably applying agrochemicals. So, and
think I need to introduce my panelists as well, so that everybody should know, because we are having very prestigious people around us today, and obviously very vital discussions are supposed to be going on in this session. Then we have Professor Dr. Asad Zaman. Currently the member of Prime Minister's Economic Advisory Team, and he is ex-Vice Chancellor of Pakistan Institute of Governmental Economics. He earned his PhD and Master from Stanford University and Bachelor degree from Massachusetts Institute of Technology. He has vast teaching and research experience at national and international universities. He worked as visiting professor at California Institute of Technology. Later on, deputed on the post of National Visiting Professor at Applied Economics Research Center in Karachi. After 6 years, he served as Associate Professor of Economics in the Economics Department in both Columbia University and University of Johns Hopkins at different times. He also served as Rector of Bilkent University in Ankara, Turkey. After that, he served as Professor of Economics at Lahore University of Management Sciences, which was an analog of Bilkent in Pakistan. Professor Dr. Asad Zaman also served as head of the International Institute of Islamic Economics at International Islamic University. He also served as the Vice Chancellor at Pakistan Institute of Governmental Economics, and recently has joined as advisor and member of Prime Minister Advisory Team. Then we have Professor Dr. Kashifur Rahman Sahab. He is currently working as Vice Chancellor at City University, Peshawar. And Dr. Kashifur Rahman brings long teaching and research experience, spanned over more than 2 decades. Currently, he is connected with City University. Dr. Kashifur Rahman is Higher Education Commission's approved PhD supervisor and 22 years postdoctorate teaching and research experience. Given his inspirational leadership, intellectual disposition, professional zeal, and scholarly outlook, Dr. Kashif has already supervised 40 plus PhDs and 85 MS MPhil scholars to the successful culmination of their degrees. Dr. Kashif has supervised 70 independent studies at MS PhD levels. He has more than 100 research papers published in journals of international repute. He has been awarded Fellowship of Royal Society of Arts UK in 2016. Has Higher Education Commission has honored Dr. Kashif with Best University Teacher Award in 2011. Then, do we have from HEC or not? No? Okay. Then we have Muhammad Ahmed Sahab, President, Islamabad Chamber of Commerce. We are honored. Muhammad Ahmed is Director of Victor Pipe Industry, the leading manufacturer of pipe industry in Pakistan, and recently elected as President of Islamabad Chamber of Commerce and Industry. His graduation is Banking and Finance from the London School of Economics and Political Science. He has a vast industry experience, and obviously we are going to get benefit or insight from industry side. Then we have Mia Shaukat Masood Sahab with us, ex-President of Islamabad Chamber of Commerce and Industry. Mr. Mia Shaukat Masood, ex-President of Islamabad Chamber of Commerce and Industry. He served at that position from 1991 to 2008. I don't know whether this figure is right. 2 terms. Maybe from 99 to 91 and maybe in 2009. Yes. I am currently having position of Chief Executive Officer at Fazal Industries Private Limited.
from 1982 to present, and also CEO at Further Enterprises USC since 1986. So obviously another very excellent resource from industry to get benefit. And then we have Mr. Fahim Sardar, investment banker, managing director, Tangent Consulting, or what you know, Tangent Consulting, and SECP representative. Fahim Sardar is currently serving as the MDR Tangent, which is a finance and economics think tank and corporate affairs and governance advisor, whose ideology is to strengthen results and governance. Fahim Sardar was the CEO of Askari Securities Limited for 9 years. He was responsible for its restructuring in 2010 and its new dynamics. He has worked extensively in the capital market, ranging from regulating to forensics to business development. Prior to this, he was the GM and Chief Operating Officer of the Lahore Stock Exchange. He has also worked with Saudi Park Investment Company Limited in corporate finance and securities, and Exchange Commission of Pakistan in stock market surveillance. He is a trainer of corporate governance and is one of the faculty of Pakistan Institute of Corporate Governance. He is also involved in SECP's Investor Education Initiative. He is the author of 3 books: The New Finance Construct, My Conquest, and CEO at 34, and various articles on the capital market, the economy, and social aspects, and also engaged with universities in teaching advanced finance and managerial concepts through courses, discussions, seminars, and mentoring sessions. Then we have among us Dr. Farida Faisal, who will be wrapping up today's session's activities and presenting the extraction of the discussion and outcomes at the end. Dr. Farida Faisal is an excellent academia resource for our institute. She is working as associate professor. She is head of marketing cluster in our institute. She is head approved supervisor. She has over 11 years teaching and research experience. She has published in a variety of local and international journals. Her areas of interest include organizational behavior, marketing management, and gender mainstreaming. Then we have our principal investigator of this project, for which we are gathered here today, Dr. Ahmed Imran Hajra. He basically went and concluded this project. This is basically, he would be presenting his findings of that research, which was based on the commercialization of academic research. So hopefully he will be sharing the issues and problems and way forward for that. Dr. Ahmed Imran is an assistant professor and head of finance cluster at UIMS, University Institute of Management Sciences. After completing his PhD finance from Iqra University, Islamabad, he earned his postdoctorate in 2008 from the University of Waikato, New Zealand. Dr. Ahmed has over a decade teaching and research experience. He has a long list of publications in local and international journals. Dr. Ahmed has already supervised 2 PhDs and 47 MS student scholars. Principal investigator to share the overview and outcome of these projects. Thank you, members, students, research associates, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. The objective of this activity is to disseminate the finding of our project that is specific to commercialization of academic research and how we can integrate industry and academia, and how we can, what will be utilization of academic research. So this, I'm very thankful to HEC and it provided me this opportunity
to work on this ongoing issue in our country as well as in developing nations. And I'm also thankful to Dr. Fida Faisal. She was involved in this project at start when we are writing the proposal, and I'm also thankful to my research team, research associates, who have traveled throughout the Pakistan, and we collected the data from big cities of Pakistan. And finally, I start from the introduction of our project. As we all know that universities are the hub of generating, disseminating, transfer of knowledge, and provide solid theoretical input for practice. Universities as a catalyst towards academic research, there should be a practical education instead of theoretical education system, as we are far beyond in our in applied nature of research, and we are unable to interlink the results of our academic thesis, our academic outcomes with respect to industry, and that motivates me to ensure to investigate a problem. What are the major reasons? What are the factors behind that? Why our research outcomes are not interlinked? Where they are not addressing to the specific industry? When universities produce industry relevant research outputs which may be mutually beneficial. Such research is commercialized and made available to industry for development of project and process. So the objective of any research is to investigate a problem. As we all know that every university is having PhD and MPhil programs, and the MPhil PhD program is to investigate a problem, and these are research-based degrees. And if these are research-based degrees, and we are having the ORIC as well in all the universities, and the purpose of ORIC and basic objective is to interlink industry and academia. So that was the idea where we actually stand. What is the utilization of academic research, and how we can investigate the problem, and how we can give the real life solution of these problems to integrate industry and academia. So research is connected by academic scientists in universities, but more direction towards the problem-based research. So research should be problem-based, and which must investigate a local need. And then if we start from the local need, then it will be obviously the finding will be related to that particular industry or sector. Less awareness of marketable research collaboration in a collaboration with the industries. A little effort is made to extract the possible opportunities and challenges for commercialization of academic research, and we investigated this problem in depth, and we have we have collected data from both sides, industry sides as well as academic sides, and we are trying to integrate the results. What are the factors? What are the reasons? Where we stand, and how we can solve this problem. The objective of our research are highlight issues and problems of both industries and universities to increase commercial value of academic research, and then emphasize on the market demand and industries to enhance the industrial efficiency and productivity, and to find workable solutions which can improve engagement and class learning between universities and industry. These are our core emphasize points and objectives. To synthesize key stakeholders' problem, perspectives, and opportunities through commercialization and collaboration of research. These were the objectives of our study, and I will briefly explain the methodology. We collected the data, we used quantitative method, and we collected data from 50 universities and 50 industries. And from 50 universities, our target was
head of departments, ORIC, Director ORICs, Director Quality Enhancement Cell, Director Advanced Studies, and we are lucky to obtain some responses from the few of the Vice Chancellors as well as from industry side. We took the data from key decision makers and strategic decision makers, and we actually targeted 50 universities and 50 industries, and in 50 industries there are some subsectors. And after that, this is another problem, lack of interest and commitment from the academic sides, how we can solve the problem, and mismatch between industry and academia research. What is the actual utilization of academic research, and how our research can resolve an industry problem? So these are the outcomes of industry sides part. Survey from the industrial executive. Their lack of motivation to support academic researchers. Level of support and industry may extend to academic community to academic research. Level of collaboration of industry with academia. The exchange of information with university is limited. That was the major findings of our industry side survey. So policy implication based on our results. So we are having first policy implication had that establishment a liaison between industry and academia. So here is the ORIC which can play a major role to bring industry and academics to on one page, and actually problem start from the industry, then it may be communicated to ORIC department, and ORIC department can transfer that particular problem to the relevant department. The relevant department is having PhDs, professors, and they are supervising PhD, and then they can intake the new PhD that is related to problem based, which is raised from the industry. That was recommended by or suggested by an industry expert. Presence of academics in industries. Contribution of research consultants means from academic sides for knowledgeable feedback and services to the industries. Academic scientists may be part of board of governance while making strategic decisions. Capacity sharing. Provision of the internship programs to the researchers and training opportunities for the faculty. Frequently visit of the universities, students, faculty members, mutual agreement on sharing and transfer infrastructure facilities. Trust building is one of the key elements. Lack of trust between industry and universities. Establish strong personalized and customized arrangement to build the trust. Engagement of our agreements to show strong commitments between both universities and academics. These were the major outcomes and policy recommendations on the basis of our results, and this is from on my side, and this is the outcome of our project. Thank you. Thank you. And I won't be involved in discussion further. So now we start the discussion session, and we are having a few discussion points. Please share your perspective for, and then we may have a healthy discussion way forward. And we have very distinguished guest here, and as I have been informed that the Honorable President of Islamabad Chamber of Commerce and Industry has some other commitment with the Minister, so he will be leaving early. So keeping in view his engagements, prior engagements, I would request him first to give his view or opinion about this issue. Highly respectable my faculty, and me being the youngest sitting here, once again with due respect, I have to leave at 12. My 12 o'clock is my meeting, so I have to rush back quickly. I have noticed few things. I was
speaking to the Chancellor, Vice Chancellor, sitting here, sitting in his room inside as well. Well, before I start, indeed, it is a brief presentation, sir. Dr. Sahab, it was a brief introduction which we have given, highlighted the core issues what we are facing. It is worth knowing a mixed blend of academia, industry, true businessmen, and the experienced people sitting here. So you pinpointed the issues. I'm very grateful. But I have a few things which I wanted to get the knowledge of. You said you have done the research data which you have collected from 50 universities and 50 industries. So what is the main core results which you got out of it? If we can just start having this, then I'll have my discussion with them. Thank you very much, President Saab. Actually, the core problem is that there is lack of trust between industry and academia. There is no channel either on both sides, either in industry, either in academia. There is no presence of one of the any of the component from academic side as well as industry side. And actually, as I started from my point, we are not focusing on the research based. We are not doing the problem based research. And my point is, industry communicate the problem to university, and university transfer that problem or forward that problem or it to the relevant department. And relevant department is already, there are faculty members, they are PhD, and they are supervising, producing MPhil, PhD scholar. And what is the purpose of PhD, MPhil degree? That is research-based degree. And research is problem-based. And problem is arriving from industry. And obviously we are having problem, and we will be focusing on that problem, and we will utilize our 3 years, 4 years for a specific problem. Okay, sir, you have my humble suggestion. Maybe I'm wrong. Correct me, sir, if I'm wrong. 50 universities, no doubt, it is too much. 50 industries, it's too much of an open horizon. It's too much of an open horizon. We have to limit ourselves Survey? to the sir. Survey? It is a survey. Sir, survey indeed. You know, sir, we are going through the toughest economic situations of Pakistan. We want to highlight the issue, what has to be done, dealt through, quickly highlight the issue, need precautionary measures, what exactly from the government, if we have to highlight it from the government, कि government should support us, या industry या कोई भी ऐसे issues, ताकि हम उसको core को implement करके फार करें. Execution should be done quickly and next follow step. Sir, I belong to steel pipe industry, as I mentioned you earlier. I brought a machine again. I cut story short because it's a very unique machine. I'm a machine le aaya. It cost me fortune. It is too hell expensive machinery. And there is a small part which is just this part. It's made up of a copper ring. Nobody makes it in Pakistan. And then that one part, I have to use one part. I think that one part leads me for one and a half day. And the cost of that one part is $7. You tell me, how would it be possible for me in this time and age, पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर रहते हुए, पाकिस्तान की मार्केट को देखते हुए, मैं उसको how would I be cost effective? And that is, I'm bringing the new innovation into the market of Pakistan. People don't care about new innovation. They will stick to the old, old school thoughts. But whatever saved us money. मैंने क्या किया? मैंने सर उसको, because I have to get this sorted. I have to get my machine उठा के गया. I contacted POF. I waited for very long. I went to universities, but universities, unfortunately, we don't have such huge research and development center. हमारे पास वहाँ इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं कि उसको tackle कर सकें. I went straight to POF, and POF, what they did is, within 7 days, they made me 700 parts of it, which saved me too much money. But wherever I go, I always quote his example because I'm truly inspired by him.
our ex-Air Force chief. Sir, جو ہمارے سہیل امان صاحب تھے, true, I have no whatsoever relation with him, but I want to quote this example. I want everybody sitting here to know. ہم اپنے میزائلز لیتے, he came to Islam Chamber, he gave this example. Ever since then, that example is stuck in my head, and I want to follow his footsteps to get something out of it. ہم سب میزائلز بناتے تھے, میزائلز پاکستان میں بنتے ہیں, لیکن ان کو انڈورسمنٹ جا کے چائنا یا امریکہ کی سرٹیفائڈ کمپنیز کرتی ہیں. جب تک وہ نہ کریں تو آپ کا میزائل یہاں سے اڑ نہیں سکتا. سو واٹ اٹ از, ہماری ریسرچ یہاں چل رہی ہے. وی آر فار مور اہیڈ دین ادرس. There are too many hidden things which we can't disclose over the thing. But انہوں نے what they did is certification, ایک certification کے لیے they had to pay millions of dollars. Please contact him and get his knowledge کہ وہ ہوتا کیا تھا. اور ایک میزائل تو یہ ہے, تو we have to vet our missiles in number of hundreds of thousands. So it means the budget which has been allocated to these forces, what exactly is happening? This is exactly going to broad کہ وہ certification کے لیے. How to increase national income? We have to boost our business. Business کو کیسے boost کریں؟ جس country میں cost of capital 20% ہو رہی ہے, 22% ہو رہی ہے, کس طرح ہم competitive ہو سکتے ہیں world market؟ ہماری cost of capital کیا ہے؟ ہمارے فائنینشیل انسٹیٹیوشنس میں لیکوڈیٹی کا کیا سچویشن ہے کرنٹ؟ کیا اکانومی کا جو کیش ہے وہ فلو ہوا ہے پورے اکانومی میں تھرو کیپٹل مارکیٹ اینڈ کریڈٹ مارکیٹ؟ نہیں ہوا. دیٹ از وائی وی ریمینڈ پور. اور کچھ ایسے بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ بھی پکی نوکری ہے پھر آپ کی شادی کریں. اچھا, اگر ان سے پوچھا جائے جناب آپ کیا کرتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, بزنس کرتے ہیں, ایک دم وہ ایک سینیکل بہیویئر, کون سے بزنس کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کتنا کما لیتے ہیں آپ؟ بزنس ہمارے سینس میں ہے, ہمارے پاس ہمارے کنٹری میں کارپوریٹ سینس ڈیولپنگ ہے. ہمارے کنٹری میں انٹرپرائزنگ بہیویئر ڈیولپ ہی نہیں. ہم کون سے سوری ٹو سے بالکل میں کھل کر بات کروں گا, بہت اچھے فالوور ہیں. امریکہ میں جو ہو رہا ہے یہاں کر لو, کینیڈا میں جو ہو رہا ہے یہاں کر لو, بھائی کانٹیکسٹ ڈفرنٹ ہے. ہم کہتے ہیں اکیڈیمیا انڈسٹری کولیبریشن کا بڑا اچھا ورڈ ہم نے سیکھ لیا ہے. یہاں کر کولیبریٹ کر دیں. آپ مجھ سے پوچھیں, میں کہوں گا کون سی انڈسٹری, ٹوٹل ایکسپورٹ کتنی ہے؟ $20 بلین, جس میں 50% کاٹن ہے. انڈسٹری کا چنک کتنا ہے؟ $8-9 بلین. That's it. ویتنام $217 بلین, تھائی لینڈ $280 بلین ایکسپورٹ, ملائیشیا $180 بلین. کون سی انڈسٹری کی ہم بات کریں؟ انڈسٹری پہلے ہمیں بنانی ہے, اپنی انڈسٹری پہلے ہمیں بنانی ہے. اکانومی میں کیش کو فلو کروانا ہے. دراصل اکانومی میں کیش فلو نہیں ہو سکا تھرو کیپٹل مارکیٹ اینڈ کریڈٹ مارکیٹ. جی ایک میں سر میرے خیال میں کہ پریزیڈنٹ صاحب نے جو بات کی تھی اس کو میں تھوڑا سا کہوں. آئی تھاٹ سر باقی وہ کرکٹ کی ٹرم تو گوگلی پھینکی آپ نے کمال, اور وہ یہ ہے سرٹیفکیشن. واٹ این آؤٹ آف دا باکس آئیڈیا. واٹ یونیورسٹیز, آئی تھنک صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو سرٹیفکیشن جس کے اوپر ہم اتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ کوالٹی اسٹینڈرڈس میجر کرنا ہے نا. آپ لوگ کوالٹی اسٹینڈرڈس کے بارے میں ایجوکیشن دیتے ہیں, آپ کے پاس وہ ایکسپرٹیز ہونی چاہیے, آپ اپنی برانڈ بلڈنگ کیجیے. آئی تھنک آئیڈیا میرے خیال میں یہ ہوگا سر, اگر میں اس کو ایکسپلین کروں, کہ آپ کی اتنی برانڈ بلڈنگ ہو کہ کل آپ سرٹیفکیشن پرووائڈ کر سکیں کہ the same thing is being certified by this particular company جو کہ آپ کے امبریلا کے انڈر آتی ہے. You will be earning and doing the industry a great service also. I think sir یہ آپ کا یہی مطلب تھا. Please. Sir, go ahead, please. اچھا Sir, please. اچھا میں ایک فریم جو میرے ذہن میں ہے میں اس کی بات کرتا ہوں.
کہ ہمیں اسپیسیفک انڈسٹری، آپ ماشاء اللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ماشاء اللہ ایون میں انرجیٹک میں سارا کام اچھا کام کریں گے، لیکن میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. 2000 کی 2001 کی جب میں نے نئی گاڑی لی تو میکینک کے پاس چلا گیا، اس وقت نئی گاڑی لی تھی، مجھے پتا بھی نہیں تھا اس میں کون سا فلٹر ہوتا ہے، کیا کس طرح ایگزام میں کام ہوتا ہے. تو میں نے کہا یار گاڑی نہیں چل رہی. اس نے پنجابی میں کہا کہ تو گڈی کا سانپ اٹھے. میں نے کہا کیا مطلب سانپ اٹھا؟ یہ سانس رکا ہوا ہے. گڈی کا سانپ اٹھا کس طرح چلے گی؟ تو نے کہا فلٹر نکالا کہتا ہے یہ وائٹ کلر کا ہوتا ہے، کالا ہوتا ہے، آپ اس کو چینج کروا. اس بات کو میں نے کانسیپچلائز کیا. اس وقت ریئلی اکانومی کا سانپ اٹھا. کیپٹل مارکیٹ کا 1% بھی لنکیجز نہیں ہے ہماری اکانومک کنڈیشن سے ہمارے بزنس. وہ ایک سیپریٹ ایک فنکشن ہے. وی آر گوئنگ ان سائلوز. انڈسٹری اپنا کام کر رہی ہے، اکیڈیمیا اپنا کام کر رہی ہے، HEC اپنا کام کر رہی ہے، گورنمنٹ اپنا کام کر رہی ہے. سب سے پہلے میکرو لیول پہ لاٹس آف ریکویسٹ ہے، آپ اس فورم میں ہیں، اس کو پہلے چیزوں کو کنیکٹ کریں. سب سے پہلے ہمارا پہلا پرابلم فائنینشیل انکلوژن کا. وہاں سے لیکوڈیٹی امپروو ہوگی فائنینشیل سسٹم میں، کاسٹ آف کیپٹل نیچے ہوگا، انویسٹمنٹ بڑھے گی، ایکسپورٹ بڑھے گی، ڈائیورسیفائی ہوگی. پھر احمد عمران نے کہا کہ ایلیمنٹ آف مسٹرسٹ. میرا کوشچن یہ احمد عمران سے، یہ ایلیمنٹ آف مسٹرسٹ کیوں ہے؟ ڈاکومنٹڈ نہیں ہے. کل میرے بچے میری فیکلٹی سے گئے تھے، انہوں نے کہا سر وہ پوچھتے ہی نہیں ہو تو کچھ انٹرٹین ہی نہیں کیا انہوں نے. تو ایک آئیڈیا ہے، ایک اوپن ہاؤس کروا لو، سارے انڈسٹری والے آئیں گے، وہاں پہ ان سے سروے وغیرہ کروا لیں گے. وہ انٹرٹین نہیں کرتے، ہم ان کو انٹرٹین نہیں کرتے. ادھر سائڈ جی اسپیشلی پاکستان میں کامن ویلتھ ان UK کافی کچھ ہے، لیکن سر وہ پتہ ہے ابھی اگر میں آپ کو سمرائز کر کے بولوں تو ہم مجاہدین بیٹھے ہیں جو جہاد ہے. ہمارے سے خواہش کیا رکھی جاتی ہے؟ ایکسپورٹ بڑھاؤں. ایکسپورٹ کیسے بڑھاؤں؟ میرے پہ فنڈ نہیں ملتے، میری ساری چیزیں مطلب اٹس اے ویری ویری لانگ لینتھی پروسیجر. آئی آسکڈ دی سیم ٹو پرائم منسٹر صاحب. اس لاسٹ ویک جب ملا میں نے پرائم منسٹر صاحب سے اسی طرح سے کہا. But he understands, but with due restrictions he has, we have restrictions of IMF, we have restrictions of any other platforms. یہ اصولاً جو کریک ڈاؤن آج ہو رہا ہے سر، یہ آپ کی جوانی میں ہونا چاہیے. میں آپ کو صحیح بتاؤں، آپ کی جوانی سر اس ٹائم پہ اگر یہ کریک ڈاؤن ہوتا کم از کم. لیکن آج میں اس ٹف اکنامک سچویشن سے گزر رہا ہوں. کل کو میری جیسا جب میرا بیٹا میری ایج میں آگے کھڑا ہوگا تو میں آئی کین سے اٹ واز بیکاز آف اس. وی وینٹ تھرو دا سچویشن اینڈ ناؤ the economy is proper broadened اور widened. اور جو ہونے جا رہی ہے اور ہو جائے گی، جو ہو رہی ہے جس طرح سے میں دیکھ رہا ہوں یہ ہوگی. سر یونیورسٹیز کا آئی ہیو لٹل سجیشنس. تو وہ وہی بات ہے میڈم جو چیف صاحب کی ہے. ڈو کانٹیکٹ ہم سر اینڈ ڈو گیٹ ہز فیڈ بیک کہ انہوں نے کیا کیا. اور آج پاکستان از دا 4th کنٹری جو کہ آج چائنا اگر میزائل بنائے سر پاکستان اس کے اوپر مور مارتا ہے اور پیسے لیتا ہے بنسبت دینے کے. سو دس ہیز اونلی بین پاسبل تھرو ایکیڈیمیا. آپ کے ایکیڈیمیا اور آپ کی فیکلٹی کی ہونے کی وجہ سے ایک ایسی ریسرچ لیبارٹری بنی، ایسا سسٹم بنا، ٹیسٹنگ فیکلٹی بنی، سرٹیفکیشن باڈی ہوئی، سرٹیفائڈ آرگنائزیشن بن گئی، صرف پڑھائی اور لکھائی سے. تو آج اس پڑھائی لکھائی سے ملک پاکستان کو گھر بیٹھے بغیر کچھ کیے میزائل وہ بناتے ہیں، بیٹھ ہم کرتے ہیں تو وہ پیسے مل جاتے ہیں. ہمارے یہاں سر میں نے آج تک کوئی یونیورسٹی میں یہاں پاکستان میں نہیں دیکھا. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. Across the world it happens, especially in mechanical field, in engineering side. We have universities which do the courses sandwich courses. اگر میری ڈگری 3 سال کی ہے تو وہ 4 سال میں ہو جاتی ہے because 1 سال میں بیچ میں سینڈوچ کورس کرتا ہی کرتا ہوں. And that is the ultimate goal of the university, to put me a placement whatsoever it is.
to the university. So this is my very first request to you. I being the representative of business community, I am sitting here giving this assurity, madam, that I make sure you give us this. We sign the MOU, and आपके जितने स्टूडेंट्स हैं एक साल के लिए बीच में हमारे पास आए, ना कुछ ले ना कुछ, हम बल्कि उल्टा और वो भी देंगे, खर्चा पानी भी देंगे खाने पीने का, ताकि कोई बर्डन ना हो. लेकिन जाते हुए कुछ समझ के जाए, उनको पता लगे कि क्या होता है. सर पढ़ के मैं आ गया, मैं इन्वेस्टमेंट बैंकर, आई एम वेरी हैप्पी कि इन्वेस्टमेंट बैंकर्स आर सिटिंग हियर. पढ़ के मैं आ गया सर, टॉप नॉच यूनिवर्सिटी से ख्वाहिश थी कि मैं अपने साथ नाम लगा लूँ LSE लोगों. लेकिन बिलीव यू मी, सच में पढ़ के आया तो इट टुक मी 2 years टू जस्ट अंडरस्टैंड कि सर जी मैं जो पढ़ के आया हूँ वो इम्प्लीमेंट करूँ या जो चल रहा है वही इम्प्लीमेंट करूँ. तो 2 साल में अपने आप से सर, हकीकत बिलीव यू मी सर, मैं 2 साल अपने आप से ये लड़ता रहा. और हालांकि मेरा अपना फैमिली बिजनेस है, चाहता जो मर्जी कर देता, लेकिन सर 2 साल में अपने आप से ही लड़ता रहा कि क्या करूं. आखिर वही सिस्टम फॉलो किया, उसके अंदर थोड़ी बहुत ही मॉडर्नाइजेशन लिया. पहले खाते चलते थे तो वो सारा सेंट्रलाइज करके, वो नेटवर्किंग करके सॉफ्टवेयर बना दिए, ये करके. लेकिन सॉफ्टवेयर में भी तो वही फील्ड हो रहा है जो वो हो रहा है. जो किताबें पढ़ के आए उसका तो मेरा 10% भी फील्ड है. यहाँ पे छोड़ एक सर, माय फर्स्ट एंड द अल्टीमेट गोल इज, मेरी ख्वाहिश है, वो ये ख्वाहिश है कि आप स्टूडेंट्स जितने पढ़ते हैं उन्होंने नौकरियां नहीं लेनी, हमें नौकरियां देनी नहीं है. वो इंक्यूबेशन एंटरप्रेन्योर बने और खुद अपने नीचे नौकरियां रखें. सर आज आपको पता है सर, मैं आपको हकीकत बताऊं, आज ये मेरी दिली ख्वाहिश है सर जी. मैं नाश्ते में भी जब कह के आया तो यकीन करें कि 2 मिनट के लिए the auditorium was lauded with the claps. मेरे लिए नहीं है सर. आज जो स्टूडेंट्स बैठे हैं, मैडम मेक श्योर कि वो अपने घर जाए, वो क्यों नौकरियां करें, मैं क्यों ना नौकरी कर लूँ किसी की. लेकिन आज मेरे नीचे आज 1,500 बंदा सर काम करता है, तो इन जो स्टूडेंट्स पढ़े इनके नीचे क्यों नहीं काम कर सकता. ना 1,500 करे, 5 बंदे कर ले, 1 बंदा कर ले, स्टार्टअप्स कर ले. एक सर लास्ट बात, हम एक बड़ी, आई डोंट नो मैडम आपकी इस यूनिवर्सिटी में IT का क्या डिपार्टमेंट है, क्या रोल है. सर वी आर एन emerging market and the biggest threat to India. In IT sector, एक्सपोर्ट्स, आपको दुनिया, हमारे पाकिस्तान के हालात बहुत बखूबी पता है. पाक PM हमारे जो पॉलिसीज हैं, देखिए nothing you can achieve by doing criticism. मैं क्रिटिसिज्म करने नहीं आया, जो हालात है हम फॉलो करेंगे. हमें डेवलप करने, वहाँ पे गैप्स मिलते हैं सर. हमारे टफ इकोनॉमिक सिचुएशन है, ये स्टैट्स बदलना, मेरे हाथ में स्टैट्स हैं मेरी कंपनी के. मुझे बताएं, यहाँ से नब्ज दबाऊंगा तो यहाँ खून बहना शुरू कर देगा, ये दबाऊंगा, ये दोनों दबाऊंगा तो खून बीच में रुक जाएगा. कर्टेल कर दी इंपोर्ट, आपने इंपोर्ट को रोक दिया, आपने ये शो कर दिया कि आपके रिजर्व्स बढ़ गए हैं. आपके वो फायदा क्या हुआ सर. आपकी कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है स्वाय आपके हार्वेस्टिंग के, नेम एनी इंडस्ट्री विच इज रनिंग इन पाकिस्तान विदाउट बीइंग इंपोर्टेड, विदाउट हैविंग इंपोर्टिंग मटेरियल में. कोई ऐसी इंडस्ट्री नहीं है सर स्वाय हार्वेस्टिंग के, खेती बाड़ी के, ये वेजिटेबल्स, ये वो, इनके अलावा कौन सी इंडस्ट्री है, कोई भी नहीं है. तो इंपोर्ट वहां से कर्टेल कर दी तो प्रोडक्शन तो आउटपुट तो वैसे ही जीरो हो जानी थी. जो मेरी प्रोडक्शन 100% पे चल रही थी, नाउ आई एम रनिंग अ प्रोडक्शन एट अ मार्क ऑफ 40%. आप मुल्क पाकिस्तान को बचाना है, इधर काम करना है, अपनी नस्लों को बढ़ाना है, इधर ही रहना है, तो एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, कर्जा भी उतारना है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी लेकर आनी है. तो सर योर IT सेक्टर इज डूइंग wonders in IT sector. We are an emerging threat again to India. How? आपके जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है सर, आप यकीन करें, आज मुझे ये शर्मिंदगी होती है ये बात करते हुए, बट व्हाट शैल आई डू. मेरे पास एक MBA स्टूडेंट है who is earning 45,000 rupees. मैं क्या करूं, मेरा दिल करता है 4.5 लाख रुपया ले, लेकिन मैं अगर उसको 4.5 लाख करूं तो वो जो 4.5 लाख रुपए वाला वो 40 लाख रुपए चल जाएगा, मैं तो वैसे तबाह हो जाऊंगा. मैं क्या करूं, मुझे पता है कि उसके घर नहीं चलता सारा कुछ, लेकिन वो MBA का ग्रेजुएट है सर, और आपका यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट मैडम जो आज 2nd ईयर ऑफ द डिग्री में है, ही इज अर्निंग $140,000. 1.5 करोड़ रुपया सर वो कमा रहा है. हाउ
یہ میں آپ کو stats provide کروں گا, میں خود سن کے حیران ہو گیا تھا کہ how is it possible بھائی یہ کیا ہو گیا, کو مقناطیس لگ گئے, پیسے کہاں سے آ گئے. We are the biggest threat to India. We are coming up as an emerging market in IT. Freelancers, foreign direct investment without doing anything. Student of university sitting here with them on the laptop after the education of his classes, making website, doing work for Canadian companies, for American companies, for UK companies, and getting amount, the money, the foreign direct investment in dollars, in shape of dollars here in Pakistan. فری لانسر میں چوتھے بڑے ملک بن گئے. وہی نا سر, اب تو انڈیا آتا ہے اس کو تھریٹ بنتا جا رہا ہے. اب اس سے اچھی کیا نوکری ہے سر, نہ کسی کے لیے کام کرنا, نہ کچھ کرنا, اور ملک پاکستان کی جو ریکوائرمنٹ ہے کہ ڈالر ہمارے ملک میں آنا چاہیے, میرے سے زیادہ ڈالر تو آپ یقین کریں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس اکٹھے کر کے لے کر آ رہے ہیں. تو میں سر ریکویسٹ ڈو ہائی لائٹ دس to the Prime Minister صاحب, ڈاکٹر صاحب پلیز ڈو ہائی لائٹ دس. ماشاء اللہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, انہوں نے جو پالیسی دی ہے, I have drafted a very ایک اچھا سا آرٹیکل میں نے پڑھا لکھا ہے which hails the system which is bringing of e-commerce. جو e-commerce بیٹھے باہر بیٹھے ہماری کمپنی رجسٹر کرا لی, ڈیو رجسٹریشن we have to be working under the certain conditions of SECP. ایک تو سر یہ کر لیجیے گا, سینڈوچ کورس کرا دیجیے گا. تو بات یہ ہے کہ اگر یہ ایک سائلنٹ ڈیزیز ہے, سائلنٹ کلر, اوور ویلویشن, جب ہم نے بہت اسٹرانگلی اوور ویلیو کیا رہتا ہے, اسی کی وجہ سے ہمارا ایکسچینج فلو یعنی فارن ایکسچینج ہمارا لاس ہوتا رہتا ہے, کیونکہ ہم لوگ سبسیڈائز کر رہے تھے ساری امپورٹس کو. وین یو سبسیڈائز دا روپی, اس کا اثر یہ ہوتا ہے اکانومی پہ کہ اٹ بیکمز این امپورٹ اورینٹڈ اکانومی. یعنی اگر آپ کو یعنی یہاں اپنی سیڈز گرو کرنا زیادہ ایکسپینسو ہے, برازیل سے آئل سیڈ امپورٹ کرنا زیادہ سستا ہے, پھر ہو ول گرو سیڈس. اس لیے اٹس امپورٹنٹ ٹو, یہ جو شاک ہوا ہے دس از اسینشیل. اس شاک کا نتیجہ لازمی ہے کہ آپ کا جو ایگزسٹنگ اسٹرکچر آف انڈسٹری ہے وچ از بیسڈ آن چیپ امپورٹس, اٹ ول کولیپس, کیونکہ دیز آر نیگیٹو ویلیو انڈسٹریز. اس کے بعد آپ کو اپنی ڈومیسٹک پروڈکشن, جیسے ایووکاڈوز ہیں آپ کے, اور یعنی ہم تو ٹماٹر, کیلا, سب کچھ انڈیا سے لا رہے تھے, اب جو ہے مازاد میں پاکستانی کیلے اور پاکستانی فروٹس آ رہے ہیں, کیونکہ اتنا جب ہم نے چیپ کر دیا تو ہر چیز ہم امپورٹ کرنا. تو یہ اسٹرکچر چینج کرنے میں ٹائم لگتا ہے. جو ایگزسٹنگ انڈسٹریل اسٹرکچر ہے اٹ ہیز ٹو کولیپس, اینڈ اے نیو انڈسٹریل اسٹرکچر بیسڈ آن اے نیو سیٹ آف یعنی پرائسز ان وچ ڈومیسٹک پروڈکٹس are cheap and foreign products are high. تبھی تو ڈومیسٹک پروڈکٹ بنے گی.